Tithokoza Mulungu maka chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu, chifukwa chotipatsa moyo wabwino komanso potipatsa nthawi yoti tiphunzirepo mawu ake. Mtsiku la lero tikhala tili kuphunzira maka pofuna kupeza imfa yabwino. Imfa yabwino ndimene tikhale tili kuyiwunikira kuti kodi imfa yabwino ilipo. Kuchokera pa nthawi imene anthu anayamba kufa chifukwa cha tchimo limene anachimwa Adamu munda wa Edeni, dziko lonse lapansi lakhala likukhetsa misozi chifukwa cha okondedwa athu amene atsikira ku imfa. Ndipo inu ndi ine tudziwanso kuti nthawi yathu ikwana imenenso tikufa. Choncho lero tifuna tiwunike pa imfa zonse zimene anthu timafa, choncho tiphunzirapo maka zokhudza imfa yabwino. Ndiudziwa kuti popanda buku lopatulika Baibulo, imfa yabwino singapezeke. Ndiutero kuti popanda buku lopatulika Baibulo, imfa yabwino singapezeke, chifukwa ineyo ndinawo umboni ndakhalapo ndikupita m'maliro osiyanasiyana amene amachitika pa dziko lapansi. Nthawi zina ndapita pa maliro pa mudzi wina amene anamwalira anali munthu wachikulire. Munthu amene anamwalirayi ndi wina amene afumu amudzimo zinthu zina zikati zathina amakonda kufunsira nzeru kwa munthu amene uja. Koma tsono zidachitika imfa idakapha munthu oteroyo. Choncho pa nthawi ya mwambo wa maliro afumu adali ndi mawu, koma mawuwo adali odandaula. Chimene mfumu ankadandaula chifukwa chakuti imfa idawatengera munthu amene iwo nkakafunsirapo nzeru. Moro dandaula odapitira kunena kuti kodi tsono pamene opita yawa uko ndikafunsire nzeru ine ndiye kuti adadandaula chotero. Ndikukhulupirira kuti linali dandaulo lofunikira kwambiri potengeradi kuti imfa idatenga munthu amene ufumu onkakafunsirako nzeru. Pakupita kwa kanthawi m'mudzi muja munachitika maliro, koma omwalirayo anali wachichepere. Ndiye ndidamva kuti afumu ali ndi mawu. Ine ndinkakhulupirira kuti ndiye kuti lero afumu anene kuti maliro sikoma yawa. Koma ndadabwa kuti afumu kuti ndi dandaulo. Kodi mfumu omakafunsira nzeru kwa aliyense? Koma mfumu chimene odadandaula tsiku limeneli onkanena kuti imfa izitenganso anyamata otere. Kodi tsono ngati imfa itenga anyamata otere uyo adzalire ine ndani? Okateronso nthawi imeneyo. Pamene nthawi ijayi onkanena kuti tsono kodi ngati imfa itenga oterewa uko nkafunsire nzeru ine ndiye kuti. Koma atamwalira wachichepere iwo ufumu ukuti kodi tsono ngati imfa itenga oterewa uyo adzalire ine ndani? Ndiye pamene papadadzapereka chithunzi chakuti imfa yabwino singapezeke. Okondedwa, poti maliro ngosatha ndithu. Nthawi zina ndapitanso kumaliro kwina, koma akuti amene adamwalirayo adamwalira mwadzidzidzi sanadwale. Ndiye mfumu pa nthawi imene onkalankhula onkati kodi imfa izitero osamba ozonda. Ndiye kuti chimene onkadandaula pa munthu uyu onkafuna kuti pokapokapo akhoda akamboma zonda kenaka nkumamva kuti omwalira. Okondedwa, imfa yabwino popanda buku lopatulika Baibulo singapezeke. Ndili nawo umboni nthawi zina anamwalira munthu amene adadwalanso nthawi yayitali. Ndiye atamwalira ofumunso odali ndi dandaulo. Kodi ndiye kuti pamene padandaulo litaninso nanga ndiye ofumu podandaulo oziti munthu anazunzika ndithu zunzika. Omata anazunzika chifukwa mati chani? Chifukwa adadwala nthawi yayitali. Pamene pa okondedwa mundivomereza kuti popanda buku lopatulika Baibulo imfa yabwino singapezeke. Koma okondedwa imfa yabwino ilipo. Koma kuti tipeze imfa yabwino tiyeni tiphunzire buku lopatulika Baibulo ndilo limene litidziwitse lilionetse zokhudza imfa yabwino. Tiyeni tionepo zimene buku lopatulika Baibulo lulankhulapo zokhudza imfa. Tikaona buku ili la Masalimo 116 tiwerenga verse 9 ndi verse 15.
Pa verse 9 akuti ndidzayenda pamaso pa Yehova m'dziko la moyo. Verse 15 imfa ya okondedwa wake njamtengo wake pamaso pa Yehova. Tamvani zimene uyu wa masalimo akutilembera. Wa masalimo aunena kuti ndidzayenda pamaso pa Yehova ndilukhala m'dziko la moyo. Wa masalimo anachita chisankho chabwino kuti ali ndi moyo wasankha kuyenda pamaso pa Yehova. Ndiye pa verse 15 akupereka chifukwa chimene iyeyo adachitira chisankho cha mtundu otere. Pa verse 15 anena kuti imfa ya okondedwa wake imakhala ya mtengo wake pamaso pa Yehova. Akutanthauza kuti munthu akamwalira kuliko ali ndi moyo adali okondedwa wake wa Yehova. Imfa ya munthu otero imakhala yodula, imakhala ya mtengo wake, imakhala imfa yosililika kwa Yehovayo. Taona okondedwa zimene wa masalimo akunena. Pafunika kuyenda pamaso pa Yehova tilukhala m'dziko la moyo. Popeza imfa ya okondedwa wa Yehova, imfa yotero imakhala ya mtengo wapatali, imfa yosililika. Anatero wa masalimo maka potilembera buku limeneli. Tintoneponso zimene analemba Paulo maka polembera Khristu awa aku Afilipi. Tikamaona buku ili la Afilipi chapter 1 akunena kuti pakuti kwa ine kukhala ndi moyo ndiko Khristu, ndi kufa kuli kupindula. 22 Koma ngati kukhala ndi moyo mthupi ndiko chipatso cha ntchito yanga, sindizindikiranso chimene ndidzasankha. Verse 23 Koma ndipanidwa nazo ziwirizi, pokhala nacho cholakalaka chakuchoka kukhala ndi Khristu ndiko kwabwino koposaposatu. 24 Koma kukhalabe mthupi ndiko kufunika koposa chifukwa cha inu. Ndipo pokhulupirira pamenepo ndidziwa kuti ndidzakhala ndi kukhalitsa ndi inu nonse kuonjezera chimwemwe cha chikhulupiriro chanu. Inali nthawi imene Paulo analembera kalata ya Khristu aku Afilipi maka pofuna kuwalimbikitsa kuti pamene iwo adachita chisankho kuti ali ndi moyo ali mwa Khristu, adachita chinthu chofunika kwambiri. Ndiye Paulo aonena kuti kwa ine ndapeza kuti kukhala ndi moyo ndi kukhala ndi Khristu ndi chinthu chabwino zedi. Chifukwa ngakhale nteli nafa muimfamo muli kupindula. Ndiye popeza kukhala ndi moyo ndi kukhala ndi Khristu ndiye chipatso cha ntchito yanga, sindizindikira konse chimene ndidzasankha. Akuti poti Pauloyi ali ndi moyo adali ndi Khristu, ndiye amanena kuti ndapanikizikwa nazo zinthu ziwiri izi. Pa zinthu ziwiri izi sinudziwe chimene ndingasankhe. Kodi ziwiri zimene amanena zonzorani? Mwachitsanzo kuti Paulo afunsidwa kuti kodi panopo ukufa kapena ukhalabe ndi moyo? Ndiye amanena kuti chilichonse chimene ndingasankhe nchonikomera. Nditasankha kufa ndikembekezera mphotho ya moyo wosatha kwa Khristu. Nditasankhabe umakhalabe ndi moyo chindikomera chifukwa nkapitiriza kulalikira uthenga wabwino. Ndiye amatero kuti sinudziwe chimene ndingasankhe. Chifukwa zonse ziwirizi Paulo anapeza kuti nsomukomera. Koma zonsezi zimachitika chifukwa chani? Chifukwa ali ndi moyo anali ndi Khristu. Ndiye amanena kuti nditasankha umakhalabe ndi moyo ndikhoza kungosankhira kuti ndithandize kuonjezera chimwemwe cha chikhulupiriro chanu. Powalembera Afilipiwo, imfa yabwino, kukhala ndi moyo ndi kukhala ndi Khristu ndi chinthu chabwino koposaposatu. Chifukwa ngakhale utati wafa muimfamo muli kupindula, atero Paulo. Paulo amalankhula mawu awa pa nthawi imene iyeyo
ankaphunzitsa Filipi. Koma bitu zimene Paulo ankalankhulazi sikuti ankangolankhulapo, ngakhalenso nthawi itamukwanira iyeyo yoti ayembekezera kumwalira analibe nkhawa ndi nkhani yokhudza imfa. Tionepo zimene Paulo ali kudwala adalankhulapo. Tikamawerenga buku ili la 2 Timoteo chapter 4 kuyambira verse lake la 6, Paulo unena kuti pakuti ndili kuthiridwa nsembe tsopano ndipo nthawi yakumasuka kwanga yafika. 7 Ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndatsiriza njirayo, ndasunga chikhulupiriro. 8 Chotsalira wandikira ine korona wachilungamo, amene Ambuye oweruza olungama adzandipatsa ine tsiku lijalo. Ndipo si kwa ine ndekha, komatunso kwa onse amene anakonda maonekedwe ake. Paulo akulankhula mamenewa pomuuza Timoteyo. Timoteyo anali mlaliki nzake wa Paulo. Choncho Paulo ali kudwala adamuyitana Timoteyo kuti adzamzonde. Tsono Timoteyo atabwera kwa Paulo akunena kuti tsopano ine ndili kuthiridwa nsembe, ndili kudwala, ndiye kuti nthawi yakumasuka kwanga yakwana. Ayi, ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndasunga chikhulupiriro, ndatsalira njirayo. Apa chotsalira Ambuye oweruza olungama wandikira kale korona wamoyo, amene adzandipatsa tsiku lijalo. Komatu si kwa ine ndekha, koma kwa onse amene angakonde maonekedwe ake. Paulo akulankhula choncho. Chifukwa chani Paulo amalankhula? Chifukwa ali ndi moyo, anali ndi Khristu, anali mwa Khristu. Kukhala ndi moyo ndi usankha kukhala mwa Khristu ndi chinthu chabwino zedi. Chifukwa utati wafa muimfayo muli phindu, muli kupindula. Choncho Paulo pokhala adali mwa Khristu adasunga chikhulupiriro, adasankha njira yolungamayo. Chifukwa chake lumuyandikira nthawi yoti amwalire amalankhula molimbikitsidwa kuti ayi, tsopano ndili kuthiridwa nsembe, tsopano nthawi yakumasuka kwanga yakwana, ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndasunga chikhulupiriro, ndatsiriza njirayo. Apa tsopano chotsalira Ambuye oweruza olungama wandikira ine mphotho ya moyo wosatha, imene adzandipatsa ine tsiku lijalo. Komatu mphotho imeneyo Ambuye sadayikire ine ndekha, koma kwa onse amene angachite chisankho choti ali ndi moyo akhala mwa Khristu. Zimene Paulo akulankhula mfundo imeneyo. Imfa yabwino okondedwa ilipo. Timvekonso zimene mtumwi Yohane pa nthawi imene ankalemba buku la chivumbulutso analankhula. Tionepo pa chivumbulutso mutu wake 14 verse lake la 13. Pa chivumbulutso mutu 14 verse lake la 13 akuti, ndipo ndinamva mawu ochokera kumwamba ndi kunena, lemba, odala akufa akumwalira mwa Ambuye kuyambira tsopano. Inde anena Mzimu kuti akapumule kuzolemetsa zawo, pakuti ntchito zawo zitsatana nawo pamodzi. Yohane ali kulemba buku la chivumbulutso. Nthawi imene ankalemba buku la chivumbulutso Yohane akuti adamva mawu ochokera kumwamba omuwuza kuti izilemba. Ndi munthu odala amene akufa amwalira ali mwa Ambuye, chifukwa ameneyo akafa akapumula kuzolemetsa zake. Inde anena Mzimu kuti zitsatana nawo pamodzi zintchito. Akuterotu Yohane mmene adawuzidwira mawu ochokera kumwamba. Nthawi zina zimachitika okondedwa, ndidaonapo munthu wina amene adavutika ndi matenda. Matenda amenewo adabwera chifukwa chokuti iye adachita uchimo. Kuchokera mu uchimo adapeza matenda, thupi lake nkuonongeka, nkuzunzika nthawi yayitali. Ndiye munthu wina amene amakondana naye atadzamuzonda.
ndi adati amwali mpaka zafika pamenepa, koma tsono nzathu mwaziona. Ndiye wodwalayo akuti uziona mesa nkuti ziudutsa uko, ine kana zigwira, ine nkada nkufa kuti nkapumule. Adatero munthu amene. Kodi okondedwa, Baibulo nkhani yokudzuka pumula si Luka 4. Koma timvetse chinthu ichi. Kodi mawu ochokera kumwamba omuuza Yohane adati alembe chani? Aune kuti munthu odala amene afe amwalira ali mwa Ambuye, chifukwa amene wakafa ndiwo amene akapumula kuzolemetsa zawo. Autero mawu a Mulungu. Kusonyeza kuti sali yense amene akafa, chifukwa wanzunzika m'matenda, wazunzika m'mavuto, ndi akafa akapumula. Ayi, okhawo amene imfa iwapeze, iwowo ali mwa Ambuye. Amenewa ndiwo amene akafa ali kukapumuladi kuzolemetsa zawo. Imfa yabwino. Okondedwa, tikumbukirenso anzathu aja ana Israeli. Titakumbukirako mmene anzathu ana Israeli chimene chidachitika. Ana Israeli poyamba atapangana pangano ndi Mulungu, adayendabe mu zimene Mulungu ankawawuza. Koma atamwalira Solomo, walowa mwana wake Rehabiamu, atawapatsa yankho losawakondweretsa Israeli. Mafuko 10 adachoka m'manja mwa mfumu iyi, nadzisankhira mfumu yawo Yerobiamu. Mfumu imeneyo idawapangitsa kuti Aisraeli opanduka apa mafuko 10 akapembedze fano la golide, kumene kuli kuwukira kuchoka m'manja mwa Yehova. Aisraeli atapanduka podzisankhira mfumu yawo, komanso mfumu yawo idakasintha malo opembedzera m'malo moti Aisraeli azipitabe ku Yerusalemu, kumene kudali kachisi wa Yehova, azikalambira kumeneko. Koma mfumu iyi idapunthutsa Israeli kupanduka pamaso pa Yehova. Tsono Yehova sanayitaye Israeli, adaganiza zoti awatumizira aneneri oti akadandaulire kuti abwerere m'manja mwa Yehova akhalebe mpangano. Ndipo mmodzi mwa aneneri amene adatumidwa ku mtundu umene wa Israeli opanduka adali Ezekieli. Choncho Ezekieli pa nthawi imene adapita kukalalikira Israeli yawa, adawuza kuti bwererani, mubwerere kwa Yehova. Ndi Aisraeli adanena kuti tsono ngakhale tibwerere kwa Yehova, chisinthe nchiyani? Poti ngakhale tibwerere kwa Yehova tikufa ndithu. Tsono timve zimene Ezekieli adawawuza Aisraeli yawa. Aisraeli akunena kuti zoonadi utilalikira ife kuti tibwerere kwa Yehova. Koma taona mavuto amene takumana nawo, matenda amene takumana nawo, ife ngakhale tibwerere kwa Yehova tikufa ndithu. Ndiye Ezekieli anena kuti inde mukufa, koma pafunika kuti mufe mutabwerera kwa Yehova. Tikamawerenga buku la Ezekieli chapter 18 mu verse la 31 ndi verse 32 akulankhula mawu awa. Tayani ndi kudzichotsera zolakwa zanu zonse zimene munalakwa nazo, ndi kudzifunira mtima watsopano ndi mzimu watsopano, pakuti mudzaferanji inu nyumba ya Israeli. Verse 32. Pakuti sindikondwera nayo imfa ya wakufayo, ati Ambuye Yehova, chifukwa chache bwererani nimukhale ndi moyo. Ezekieli akuwawuza Aisraeli kuti inde pafunika inu muzifa mutabwerera kwa Yehova, chifukwa Yehova akunena kuti sakondwera ndi imfa ya munthu ochita zoyipa. Sindikondwera nayo imfa ya wakufayo, akutero Ezekieli. Pafunika inu tayani zoyipa zanu mubwerere kwa Mulungu wanu, kati nkufa muzifa muli pamodzi ndi Mulungu wanu, popeza Mulungu sakondwera ndi imfa ya ochita zoyipa. Okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu,
taona kuti imfa yabwino ilipo. Imfa yabwino ilipo. Imfa yabwino ilipo. Imfa yabwino ndi pamene munthu uli ukufa uli ndi moyo, uli ndi Khristu, uli ndi moyo, uli mwa Ambuye, uyenda pamaso pa Yehova, uli ndi moyo. Ukamafa ndiye kuti imfa imeneyo ndiyo imfa yabwino. Kodi okondedwa pokhala kuti imfa yabwino ndi imeneyo, mwina nkutheka kuti inu mungakhale ndi mtima wofuna udzafa ndi imfa yabwino. Ndiye tamva kuti imfa yabwino ndi kufa uli mwa Ambuye, ndi kufa uli ndi Khristu, kuyenda pamaso pa Yehova uli ndi moyo, ndiye kuti udzafa ndi imfa yabwino. Funso, kodi ukhala mwa Khristuko nkurani? Ukhala mwa Khristu ndiye urani? Funso ila nzathu aku Efeso adali nalo. Adafunsa nzathu aku Efeso, chifukwa nzathu aku Efeso adamvetsedwa maonena kuti khalani mwa Yesu. Komanso iwo adawuzidwa kuti Yesu atamaliza zonse pa dziko lapansi adapita kumwamba. Ndiye anthu amene akuwuzidwa kuti khalani mwa Yesuwa, iwo wali pa dziko lapansi, Yesu yali kumwamba. Kudasowekera kuti Paulo awatanthauzire kuti ukhala mwa Khristu ndiye urani. Tionepo buku la Efeso chapter 5 mu verse ya 23. Pa Efeso 5 verse 23 akuti, pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi, monganso Khristu ndiye mutu wa ekleziya, ali yekha mpulumutsi wa thupilo. 24. Komatu monga ekleziya amvera Khristu, koteronso akazi amvera amunawo mzinthu zonse. 25. Amuna inu kondani akazi anu, monganso Khristu anakonda ekleziya nadzipereka yekha m'malo mwake, kuti akampatule atamyeretsa ndi kumsambitsa madzi ndi mawu. Paulo akuwunikira nzathu aku Efeso maka pofuna kuti adziwe kuti akhoza kukwanisa kukhala mwa Khristu motani. Paulo akunena kuti mesa mumadziwa kuti mwamuna akakwatira mkazi ndiye kuti nchinthu chimodzi, ndipo mwamunayo ndiye mutu, mkaziyo ndiye thupi. Ndiye kuti mkazi ndi thupi la mwamunayo, mwamunayo ndiye mutu wake. Ndiye kuti chimodzimodzinso Yesu ndi mutu wa mpingo, pa Chigriki mutu wa ekleziya. Ndiye Yesu ali kumwamba, mpingo mene ndi thupi lake lili pa dziko lapansi pano. Nukumbukira tsiku lina lake, ineyo ngati munthu oti ndili ndi banja, tsiku lina lake ndidanyamuka kuno ku Lilongwe ku Mitundu, ndiye ndidapita ku Blantyre. Ndiye kuti mkazi wanga anatsalira kuno ku Mitundu ku Lilongwe. Ndiye kuti tikatengera Efeso 5 verse yake 23, tsiku limenelo mutu unali ku Blantyre, pamene thupi la mutu umenewo ngati mkazi linali kuno ku Lilongwe ku Mitundu. Mmofanananso pamene mpingo uli pa dziko lino lapansi, Yesu ali kumwamba. Ndiye kuti Yesu pamene ali kumwamba ndiye mutu, mpingo pamene uli pa dziko lapansi pano ndiye thupi. Pamene Mulungu amandiona ine ku Blantyre amaona mutu, pamene amaona mkazi wanga kuno ku Lilongwe amaona thupi langa. Mmofanananso mene Yesu ndi mpingo zilili. Ndiye Paulo akamawuza anzathu aku Efeso amafuna kutanthauza kuti akamati khalani mwa Yesu, ndiye kuti akhale mthupi lakelo umene ndi mpingo. Zinthu zosafuna kumvetsa. Kukhala mwa Ambuye, kukhala mwa Khristu ndiye urani. Inu ndi ine tiyenera kuti tibatizidwe tikhale mu mpingo umene Yesuyo adakhazika. Ndiye kuti pamenepa takhala mwa Khristu, takhala mwa Ambuye mu thupi lake. Ndiye kuti Yesuyo adzapulumutsa thupi lakelo umene ndi mpingo. Tere Yohane anali mu mpingo umene Yesu adakhazikitsa,
amene watilembera Chivumbulutso 14 mu verse 13. Paulonso anali mu mpingo umene Yesu Khristu adakhazikitsa. N'chifukwa chake iwowa samafuna kuphunzitsa chifukwa iwo anali mu mpingo umenewo wa Khristu. Choncho imfa yabwino ndi imfa yokhayo imene ife tilipeza ngati inu ndi ine tili mwa Khristu. Koma ngati sitikhala mwa Khristu, sitikhala mwa Ambuye, tidzafa imfa yoyipa. Kumbukirani kuti Yesu adalankhulapo za olemera uja pa Luka chapter 16. Akukamba za munthu olemera amene Mulungu adalibe nawo ntchito, ankangotanganidwa ndi chuma chake. Uja pa khomo pake pankakhala Lazaro uja. Paja timamva kuti uja atamwalira moyo wake udakafikira ku moto. Chifukwa chani? Ali ndi moyo, sadayende pamaso pa Yehova, sadasankhe kukhala ndi Khristu, sanakhale mwa Ambuye. Chifukwa chake adafa ndi imfa yoyipa. Koma inu ndi ine tili ndi mwayi lero, chifukwa tili kumvetsa mawu a choonadi alutilimbikitsa ife kuti tikhale mwa Ambuye, tikhale mwa Khristu, tiyende pamaso pa Yehova, tikhala m'dziko la moyo, kuti pamene tizidzamwalira imfa yathuyo idzakhale imfa yosangalatsa Mulungu, imfa ya mtengo wake, imfa ya mtengo wake. Kodi inu ndi ine tili okonzeka kudzafa ndi imfa yabwino? Tili okonzeka ife kufa ndi imfa yabwino? Imfa yabwino ilipo. Tere inu ngati muli mwa Ambuye, tidzilimbikitse. Oti tadwala, tatengedwa ku chipatala, nthawi yakufa ikuyandikira, ife ndithu tili anthu okhazikika mtima. Chifukwa tikufa tili nacho chiyembekezo, kuti kufa kwathu tikhala nacho chiyembekezo chodzakhalanso ndi moyo wosatha. Moyo umene Adamu ndi Ava adawuyamba asanachimwe, moyo wa mtendere. Imfa yabwino ilipo. Kodi inu mukufa ndi imfa yokonjoletsa Mulungu? Mukhoza kufa mwadzidzidzi, akhoza kuzonda, kazidzakhala bwanji, koma ngati siuchitika muli mwa Khristu, inu osadandaulayi. Imfa imeneyo ndi imfa yabwino, imfa yokonjoletsa Mulungu. Tithokoze makamaka Mulungu potipatsanso nthawi yabwino yophunzira mawu ake. Ndikuyamikireni chifukwa chochita chisankho chabwino chakumvetsera mawu a choonadi. Tipemphe Mulungu yemweyo odziwa kudalitsa, adalitse mawu ake awa, komanso atidalitse ife tonse. M'tsiku la lero munali ndine Namaan Kammalunje. Mwa Yesu Khristu tiyamika. Amen.